Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin wal hadirat, seppo sareng anom sè ampon sami-sami sèpa' sè ghimmet dâteng ka alongghu, sè jhughân bângèt bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi kalabân harapan. Bhâdhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ sebagai terundang panitia pelaksana sareng sadhâjâ èpon sebagai pengundangnya, samoga tettep ollè ghiliyân kamoljâ'ân dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Aromasa tadâ' tor-ator kaangghuy èatorraghi mongghu Ghustè Allah, Zat sè Maha Bellas tor sè Maha Asè. Sakèng dâri bellassa Allah, karena omor bhâdhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ, karena kasèhadhân bhâdhân kaulâ padâ ajunan sadhâjâ, ètakdir èparèngè sempat bisa apor-kompol neng è halaman Masjid Nurul Huda. Sè partama èngghi panèka tasyakkuran atas kalestarianna pembangunan Masjid Nurul Huda sè moghâ akadhi ghâpanèka. Alhamdulillah. Sè kapèng duwâ' panèka haul mengenang kewafatan hamba Allah. Maka è dâri ghâpanèka tarètan, tadâ' tor-ator sè langkong asrè. Èatorraghi mongghu Zat-èpon Allah sè Maha Soccè. Kajhâbhâ manabi è pasemowan malem samangkèn bhâdhân kaulâ nyambhung atè mongghu hadiratèpon Allah sè Maha Bellas tor sè Maha Asè kaangghuy ngatorraghina pamojhi, pamojhi sareng pacokkor bi talaffuz alhamdulillahi rabbil. Sè andi' sèpat odi'. Binè'an pakompak. Pasèra sè andi' sèpat odi'? Odi'na èangghuy kaulâ bân sampèyan. Èngghi napa bhunten? Apa ngrasa sampèyan jhâ' ngangghuy odi'na Allah? Apa ngrasa, Pak? Berarti mon sèpat odi' ghânèka ghâdhuwân Zat-èpon Allah, èpaènjhâm ka kaulâ bân sampèyan, berarti Allah nèka jhâu napa semma' bi' kaulâ sampèyan? Ma' ta' kodhu sampèyan aghellâ' kok sè ngejjel-ngejjel? Ma' ta' malo dâ' ka Allah sampèyan aghellâ' ngejjel-ngejjel mara ghellâ'? Dâremma ca'na Kanjeng Nabi, sapa sè bânnya' ghellâ'na, tamba ghâli atèna, buta mostè dâ' ka Allah Subhanahu. Abâlâ nèng ghellâ'na. Kaulâ ngajhi malè bhender. Ngajhi malè bhender. Bâlâi malè ta' sajân toron. Mon ngajhi, pangajiân èkaghâbây ghâjâ' malolo tèngghu bâlâi dâ' budi. Allahumma sholli ala Muhammad. Kaulâ tanya apa san samangkèn? Bâ' yakin sampèyan jhâ' semma' dâ' Allah? Dengan kalabân bâdâna paènjhâman odi', odi'èpon Allah èpaènjhâm ka kaulâ, nyata Allah. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Pon. Lagghu' ghu-lagghu'. Sampèyan bâdâ sè ka sabâ, bâdâ sè ka pasar, bâdâ sè ka kantor, ka kandhâng, sarombân la. Kèra dâlem kabâdâ'ân odi' napa dâlem kabâdâ'ân matè? Oh, berarti sè ka sabâ bhâreng sapa? Bhâreng Allah, bhâreng sè odi', abhâreng. Sè ka pasar abhâreng sapa? Sè ka kantor abhâreng sapa? Sè ka madrasah abhâreng sapa? Berarti abhâreng Allah. Mon sampèyan ongghu yakin kalabân pangajiân kaulâ nèka, yâ, bâdâ mes-temmessa kayakinan jhâ' abhâreng Allah. Kaulâ nga'-masènga'a dâ' ka lakè' binè' sè entaran ka sabâ karna andi' sabâ. Ta' langkong. Allah jhâ' kasareng ngèco' tabunna tatang. Allah jhâ' kareng-bhârengan ngèco' tabunna tatang. Karna odi'na kaulâ bân sampèyan ghânèka odi'na Allah. Berarti kaulâ bilâ ka tegghâl sabâ asareng sèra, tarètan? Asareng Allah. Mon sampèyan ongghu yakin jhâ' asareng Allah, bu-ambu malè bâdâ ghunana pangajiân rajâ mara panèka, bu-ambu jhâ' ngèco'an tabunna tatang. Kaulâ kobâtèr tako' padâna rèng tanè sè è compo', tarètan, mon ka pangajiân nèka songko' tengnga potè, surban ngèlèt-ngè, tapè pangèco'na ka tabunna tatangghâ asara'an bân bâlâddhâng. Napa ghunana ngajhi? Terro taowa kaulâ napa ghunana ngajhi? Nèka sè atanè. Sè ka pasar, bâdâ sè adhâghâng ajâm, bâdâ sè adhâghâng embi', bâdâ sè adhâghâng sapè, bâdâ sè adhâghâng kabbhi bân ranti. Binè'an biyasana adhâghâng ranti bân, tapè atèna ta' èajhâk aromasa jhâ' abhâreng Allah, pangèco'na katèmbhângan padâna apsa'. Ngalèng dhâng ka kaulâ. Ngalèng, kan? Rèya tekka' bânnè jhupong parao kèya. Rèya tekka' bânnè dhukon tao kèya. Angghuy sampèyan ollè ngèco'na tèmbhângan dhâri kabelli roko, tompes saèrè-tarè mabhâjângnga tekka' masjiddhâ ngaca'. Masjiddhâ ngaca' maso' ka sowarghâ. Sè abhâjâng enjâ' maso' ka naraka. Arapa? Rokona ollè ngèco' cabbhina tatang. Paham, Bu? Cè' lako biji malolo. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè adhâghâng sapè, adhâghâng embi', adhâghâng ajâm dâ' ka pasar. Mon songko'na tengnga potè karna ghi' buru molè dâri tana socè. Anyama pa'at. Tapè tarètan, karna la atèna buta ta' apangrasa jhâ' abhâreng Allah. Sapè tadâ' nabâr ka bâlâ bâdâna. Sapè tadâ' nabâr ka bâlâ bâdâna. Ngoca' ka orèng sè mellèya, "Surbanna ghâbây pameccot." Yah, Lè', mon rèya jhâ' tabâr sanga', Lè'. Arapa, Ka' Kowal? Bisa napa? Rèya ngèpè kaadân la napa' sapa? Jhâ' toro' ka dâri nya-tanya bâlâkka. Ajhi sè adhâghâng sapè kènè carpak napa enten? Carpak napa enten? Carpak napa enten? Dina ma' ka Mekka pèttong kalè, tapè mon carpak ghâ' ta' nyambuwi, pas ghun èlebbhuwâghi ka naraka. Ka naraka. Sè la carpak ollèna bâgiyânna sapèna ta' èdum sakalè ka pakèr mèskèn alias ca'na Kè Sattar burung sè maso'a ka Mon terro ta' carpaghâ, terro ta' ngèco'a tèmbhângan. Yakinè pangajiân sè samangkèn, paromasa kaulâ jhâ' asareng Ghustè.